Biar slow kita. Kita top steam tak jonga. Dan yang mentah ni hapo dembusku square. Ini yo result jongki kelas 10. Berkunjung di kelas 12 arts. Ini di santrik. Jut benai Ogos mo. Nanti belakang ni nang ni kumnu teman lagi di Jakarta kamsuk bahar mal kibun di school ini apa hang ni. Bad mentah sing sedon yang parbat i princess. Di princess kata hari 4 poi Shaydan. Kermen lu baki wei ba di school ni kiwi Jakarta kini yo. Tiba nu Jakarta baki kidon ni nilai banuat mentah singiru. Ye kita toppar mo dan mentah singi. Ini siapa kalau kumnu ini video ada berikut. Hal yang setime dan Jakarta ni. How do I back from here? Nang ni rung nani kum tu. Hello. Belum hai. Ya yang itu mat you, mat paris. Tu ya up lang ta. Turu. If I check outside. Ang la check tamam 4 dan ni itu. Hey results.in. One eternity later. Sinantini sa secondary school biang. Hai. St. Edmunds. First this is Wow, St. Edmunds. St. Edmunds, St. Anthony's biang, St. Edmund biang, St. Edmund biang, St. Edmund biang, St. Anthony's biang. Lidikin, St. Anthony, St. Anthony. Daniel Kennedy. Lale, hey Anthony's. Lale. Friday man saya lupa kayu mana helmet. Kai hani haskol tekila ki tresitam hayang ki students the baki layarap yang ni porok system and ki long available bek ban dang geli jing geli na kumno Tip top adi congrats yes ani jing up iki topar te wadalong ni dan nang ni but I Daniel wei ni klur jong ke result jong mentang senam ke kustenat kalau ba la subscribe ke channel ke jong ah to kan tuli video dia dapat ke jong ah labuan sia memang ada last yang ngai iba pi ke first video dia bangai iba pilih ai itu pi song yarap baru lockdown dan ada tu kapar it's quite interesting jangan apa lo mah ke iba pi ko benong yakini ki nong page na kani ke channel ya baru hin ko benong 3 minit durut top nang mapinyok pang pensiat jingjok. First time nang so kendek ini kami siam so tahu kacap kelas dulu. Dia nadu bagi pilih suara ni academic TV expect beliau hakka top list em ka thong ta kalong ban lep ha ben ban pass ha andai ban poi pat first rank kata akan expect kan. Katum ka jinga syam jonga bana kalyang la jong mas mo banong ba ka online hi te kamla ban mi bujuli ya ka jingkai bang yo ni kamera kelas tah senang untuk cisu video jangan mo okey congrats thank you wah tah SSLC St Thomas School Mairang Lami. one tebok from Saulingdo mau kayau kalau kai ke basu tenat basu kelar kunju bah bayuin jonga idan hakani ketop rang baitai kerteng in naki jarani ti ngaham shimtip ba idan hakani ti menta le sil di bangayo ngan peni kendo bat niyo kan sim interview congrats thank you ngomong subang bhi te pe result gi mai kertiang phai kale khan te to asik kendo shibet ha iksaki bana mairang kita par mairang lagi niyo ne mun pun Few moments later. Kajing temu lane katong jangan namta kene ka exam matrik kedai tang banyak distinction ha boro subject. Baik mo ngaru ngawan la naka longji ngom sam kapuduk idon bun kijing re ngakwa ban ai mesin hidup dang pulih ta kaptam hidup dang pun kre ya kene kastan batoi ka matrik ba compare la dang yuan la long ying long sam kapuduk
Ndrai ide bersania play ban ide ban trace tom ide ban islet kat bang dan kadang bang inyo iso buka pas kaweru ka jing ai musim dana kadai compare la da pilai kena school pilak belai school ke biang pilak belai school ke bempat biang ndrai trace tom nak duk musim bat senia play ngin poi be thong bless you update nilayo lu di babon ki jingdon kam ti topar jong ka 12 nilayo tinglayo ru topar jong ka jong kelas 10 ide nama irang Kevin nama irang thai nama ngalado tia ayo tia tang kanu genta ngadon kam pra genta ban tia tang mangayo tia tang kanu genta tang lai sau genta Dia kalau nabenta jong kini bupli by Tristom ken mo. Nabenta jong kini kita park by Tristom boro si senam tinggi happy ban sacrifice. Nabenta jong kini tak ni kesini. Bat ni sngo. Ni ngas sngo pemat nama kerja kau bengi api ke julang ni kenta tu. Maman kepuat. Entahlah. Dah. Congratulations ting si PK ke bandang-bandang ni syahmat Henry. Congratulations ni kena perok hai. Mah. Dah. Is this Kennedy? Yeah, it's Kennedy. Hi Kennedy, congratulations. This is Princess here from East Mojo Reporter. Yeah. So, is it possible if we can come to your place since I believe you're not coming to St. Edmunds? Okay. If possible, you can come, yeah. Okay, where do you stay? Actually, we are in Manipur. Tah, tu wave guy branch po Manipur. Kalau semua minta sin ngila kham semua pro banwat di kita par. Bat ngili. It's smart work. Te ngatrai kat hadu benda desa kiwei pat ki result khai ada kham trim susu. Henry congrats si baby ki bala pas. Te laki long ki bade nang ni na sornek dan nashkiwi jakaru kita mana po juwang ni na po mukayang kamiyo ban bani kendo ti wala kataru yung congrats na kaliang dungi mo. Mani bunuh beriau harai. Banyak katu men terus ni dalam bunuh beriau mentah ni. Aduh. How are you? After stopping, how do you feel? I feel good, man. I feel like I'm on top of the world. Oh my God! And you? Going to paint. Tambah isen A long bun kiba yang ha cyber cafe and all this. Ni aduh sekentar minta sini ro kasip ha. Isen A mah. Wale nomor wakwero kidukan kimplelut betas ni ka Disi lah ailat ndas ni ki Xerox ban play da benta ban yo tabi ke admission berkiwe te kalayarap sibon tindri ki bobon tak kindang kidan jinjari bu play haban sui yang lan ki dukan ai menta ni liwat sana sayeng ke khon rit ki jonga ke bayo ya ke 6 position ini di saya bumjana stay ha tikermen bingi yo shani yo jak na bingin hap superman dia minta sin litil ayo sebentar na yeng lade litil nak nambah susu dah nilainya stream. Hayeng jong kini ke kun pyrsa ke jonga ke we nak bayo hak top list nak top 20 list. Di ini kun pyrsa dan hak number 6 dan ke number 6 dia slow kita top 3 number jonga. Di ini di naki di nopo school si Margaret di badminton ngin penikendo ya pi bat i bad in share khanyat ya kjinya lendi jongi kani kade ka por ka klimat na bata ka kur ka jongi ki hayeng ka sem ka jongi na mai dei ka sin ka beningkong banda ka yeng ka sem yin yo hakani ka top list mo te bad mentan penya kendo ya pi ya i lagi to
khnet ngi kwa man kali khnet yan nai naki ben thu lang ya phi bro khai ke jing ya shem ke jong i hakni je limpi kham tam me hakapor pandemic but jing limpi jong i ke expectation jong i kum ju bi khni limpi na ni result ngine snap menta nai naki ngi ngade naki kamferani te ngachwa ben ong bi ngakam mudur he bi ngan yo ikanai ka hadu bangan yo ekalis namar bi he ngi en hapo ka lockdown ti kut hom da yo menrira bi ngachi e kuble bat ngachi e kuble bat e ngachi e ngo bat e uble bi ala ban yo kat kanai ban yo ban kaju so bi he ban yo ban e kuble ro in may in pai ba ro ki bi yung dia en lo ban nge de krekut te ka chong ha mpai ka kum kwa phai ban krekut ka pur ka bi phai krekut ka no ka pur bi phai bas ban krekut te bat ka bi khwa ban ong bi ka long bi ka no ka ben tim phai le chu engo be uble bat chani ba ha uble bat tip lut uble ke baro to kato mandan ke dikatin China kato mandan dikatin China jogi te bat ke ba i ong kalong ba kalong ke ba ai men siam dafta jingi ke sa ru jo to ndri kani khniat kwa ban kumbang ngakaro mane ka de ka sin kuning kong kumna ka yeng ke sem ko jongi bro khai dingin poi hadu uni uput ti kini ki hinmen jonga bro khai kini ki hinmen jonga kini ki hinmen ni para bikini ki persa ti nakaliang jongi ki hinmen ni khapat yo ai kum kani yang fa ban kali ni naki kai ki jing so jongi bawan ra nam om tang ya ka school om tang yang kesem Henry kum juru ya ka kur kejat bro kawai kaya kum sing point lagi ngasko bi ngala ban long kum ketika kum bi ong pareng set an example ya ki iwi ki bubut ni kamtam ki rot ngi ro ki bi jitu bi bang krekut bun hi ki bedang but ngi ki rot ngi en chi bun te ngalong ka bi kemen bi ngala ban yo ban long tin bin kong bi ngan yo he ban pen ui der ki ban pen ui ya ketika example he ki nai wi hayong he ta Setenat ketua kedai kubur na inaki ban ka yang sem kejongi tak ada uji leka digirani to tentang keren sia ikme di ini ru ibadai kejo kubur di hindan juga ti semua kai kejing sem kejong pi kai kejing semua kejong pi bani khidmat bat kai kejing sem kejong pi bai dai bat kejing pen krep pen krum dasi kun ke bani ko bat ru kai kejing sem kejong pi hak kejing prepare kamtam le ka bay day kani ka pandemic ni makalong munda kung makalong hiti jing pekre ti long kumangi kibigi pat ning long nangi hiti ngimdan bor hi baong bangin ay kataka jing puli nam tajong ka bangin yarap yaki yaki kot kislang mo na tajong ka ndri makahi kanang ya kabakan le iki online kan le kan puli kan mangi kibigi pat ning long tang kinong ay mensim ya ka bakan krekot dahi ti kapol ya ka jong ka ngi ong to le ka no da ka de pol krekot to krekot no tang ka tahi try lara day hakani ki snam ki banwan 12 hato ngin expect ni em ka basriem kom kani ka jo ka jing job sabro bahagia ta to nang ni na ying kirani nang ni na shlong khuli shibun mi pi pe ti ai ki jikut bok ruang jong pi naki ti ni para berapa ti mentah ke ba pingi ke des ke jing kawai to khuli shibun saben pandi jawai mentah nang sa si we ngan lit pat sha iwe ibakha joka iba pasi mentah sengi tingni ke sengi ka long sha ke jing job ti su phung format bi bahaya yang bro khai ki pas ya nilainya mentah wud saya stay pat last kani idan bangi ni berarti berlepas ya ka matriculation dia ni di way ni ki para ki jongi Yusuf kuman mengarapas dia nak ke jing kawai menta kesengi dan kawai ring man yang Kami semua mahu video na bas dang bukut tim dak sengi kalau aku kumni Asyik kibalai tang kendiat mentah kibalai salit banyo Bapai baklam pay ka top plus bakin ang le basyo ka class 12 bakin yo kurno pada sama ki kan pay nas ka turn kani kadai ka bukut jong ka jingwad iki topper des tu ting si shem yang par pi aku wai pat kupor ting jwa di Fernand Rani ni di Yufrisha Pawa pat kini marbaman lang rani na kani channel
Code Freeman. Bye-bye. Kabla Ishbon.